Hai bai rok, norok nai tongo Kokborok Kothoma YouTube channel. Phaidi hwnkhe khoroksa church ni mungwi Pacific Ocean somudro belai no kotor. O somudro o 438 din o somudro bisingni twi kwcharo kwmaui tongwi 438 din tongwi nai bo nogo phirogwi phaiwi world record khwlaiwi bo nogo kaham kwrwng khe sokpaiwi ba bo tangwi suicide khlai thwinani nangkha. Tai oboni kahini no phaiwi chwng khwnai ni leno o Kokborok kothomani bising twi khlaiwi takhuk tei bukhuk song. Pacific Ocean o somudroni bumung khwnakha hwnkhe no joto borokno kirima chaui nai, sakni buikhumu bachaui kwchangma thaijagwi nai, kirijakbani nango bo hwnwi nai salaio khajang takhuk tei bukhuk song. Tamoni bagwi hwnkhe o Pacific Ocean somudro belai no khatra, belai no kirimai sincha, belai no duniani bo somudroni bisingo sobse kotor o Pacific Ocean somudro hwnjago khajang takhuk tei bukhuk song. Tai takhuk tei bukhuk song, norok jotono saima manya, sino pirthibi sino duniya world o, sara world o wngkha twi wngkha 71%, tai ha wngkha 29% se hinwi bo sajago khajang takhuk tei bukhuk song. Tai 71% bai 29% o suna thang hwnkhe bwswk se chini pirthibi o twi mang kwbangma wngkha na, abo norok chwng jotono kaham khe saimano khajang takhuk tei bukhuk song. Jodi o twi rok jodi o sino hano lomrwi kobolwi khibinani hingka hingkhe kwchang kwchangno lomrwi khibi rimano. Tamni bagwi hingkhe 71% twi tai 29% hani bagwi khajang takhuk tei bukhuk song. World-ni bisingo sobse somudro kotor wngkha chaita hwnjago khajang takhuk tei bukhuk song. O chaitani bisingo Atlantic, Indian, Pacific, Arctic hwnjago. Oroni bisingo, o chaitani bisingo sobse somudro kotor wngkha Pacific somudro no hwnjago khajang takhuk tei bukhuk song. O somudro wngkha 165 million square tai 185 kilometer aswk khe kotor hwnjago khajang takhuk tei bukhuk song. O somudro kotorni bisingo matro tinta chikon chikon island tongo hwnjago. Tei o tinta island ni bisingo baha jaga khe borok thangmano, baha jaga khe borok thangmaya jaga hwnwi bo sajago khajang takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino o Pacific Ocean somudro o jodi kwma kha hwnkha hwnkhe rutugwi tikhlai manani osombob simiya namumkin bo hwnwi nai sajago khajang takhuk tei bukhuk song. Aswk khe o twi kotor tai juar nobar bai twi piplama bai wngma bai chikon mikon rung hwnkhe helicopter bai plane bai naikhlai phano nukya hwnjago khajang takhuk tei bukhuk song. Jose Salvador Alvarenga ni mungwi o somudro o 14 mas kwmaui bo kwthang sokpai mankha tai world record bo wngkha hwnwi nai sajago takhuk tei bukhuk song. Tai tabuk sak jora Jose Salvador Alvarenga ni o je somudro o 1 bosor ni se bisi kwmaui nai bo kwthang sokpaimani tabuk sak jora kebo phano bini record no swbai maya ko hwnwi bo sajagwi tongo khajang takhuk tei bukhuk song. Tai o gotona wngkha 2012 ni gotona. Khoroksa Jose ni mungwi bo wngkha somudro o aromwi phalnai gabor hwnjago, fishing fishery hwnjago bo. Tai bo wngkha, tai bini boyos wngkha 2012 o hwnkha hwnkhe 36 bosor hwnjago khajang takhuk tei bukhuk song. Tai o Jose ni para wngkha Mexico para o tongo hwnjago bo. 17 November 2012 o o Jose bo somudro o jal sonani bagwi bo bini dol logi khoroksa masa talangwi rung bai khe thanani nango. Tai bini a rung wngkha kwlwk sasa 7 foot se logo, tai aro yathek mosoi thuna phano thuri. thwi maya bo hwnjago, tamni bagwi hwnkhe rung belaino sikon. Tai bini logi borok masa talangwi borok kisisa hachal 120 kilometer hachalo par bai khe aro borok jal bunani hwnwi nai thanglaio. Tai bongni jahaj o wngkha fridge kaisa tongo, jal tongo, hwnkhe tai walkie talkie tongo, phone tongo, tai rungni machine kaisa tongo. Tai borok kwnwi thanani swkang uansugwi thanglaijak je maisu taisu twilaiwi, tai borok jal sonani somoi nanai hwnkha hwnkhe 30 ghonta somoi nanai. Tei 30 ghonta somoi namani pore khe borok jal sobainai phirogwi phainai hwnwi nai borok kok chaplai uansugwi thanglaijak. Borokni para Mestri-ku bai a par bai je borok jal soimani chalmani 120 kilometer par bai hachalo borok jal soi tongwi lainani nangkha. Borok 120 kilometer je par bai hachalo borok jal bulai tonglai phuru hwnkha hwnkhe no somudro atomsa kirima sinsa khlainai, nobar bai twi bai khe sibinai twi dar kuchuk kotorma kotorma khe phaiwi borokni yang agwi phainani nangkha. Tei o Juj bai bini logi borok phat phat khlainai jal khibiwi borok borokni rungno machine start rwui nai speed khe 6 ghonta jora twi chalogwi par bwkhak phainani nangkha. Tai phaite phaite khe borok a twi darokno belai kheno ukologono khibi kai phaikha nobarno, tai 20 kilometer nangkho paro sogwinani. Tai a jora hwnkhe no bongni rungni je engine machine nosto wngwi rwnani nangkha. Tai o Juj kunu phano pala manliya, bini boss no je phone walkie talkie bai khe call khlai honani nangkha. Tai call khlai homani kunu response manliya je bini je boss kunu phone kok sawi utor rwnani abo response manliya, connect wng manliya. Tei haite haite kheno bini a je phone battery low wngwi thanani nangkha. Tei a jora kheno aste aste khe a je twi juar nobar a somudroni phainai borokni je rungno kobolwi nai kochok rwi talangnani nangkha. Tai ayang uyang naharwi nai nainaimani kisisa phano lama bo nukliya, twi bai nobar bai bo kunu phano naharwi nukliya, biyang jani tungkhagwi biyang jani kochogwi sogwi kha, tai borok kwnwi kunu phano chabwi maliya. Hakhe salte salte khe 5 din borok kochokna nangkha rung bai, tai 450 kilometer par bai hachalo sogwi kha hwnwi bo sajago. Tar mane belai kheno twi kwchar bwkhak borok thangwi sogwi kha. Tai o Jusni bosong rutukmang rutukmang no bongno rutugwi maliya. Tamoni bagwi hinkhe borok belaino hachalo sogwijak. Tai o somudro aswk khe twi kotor, bongno jesa phano rutukdi abo tei maliya. Tei helicopter rok bai phano rutukdi abo nuknani bo sombhob bo naiya. Tamni bagwi hinkhe bongni rung wngkha belai kheno sikon, tai twi dar sob somoi nobar bai sibsai twi ni hawa kasai tongo, tai twi dar wngwi tongo, aboni bagwi borokni rungno nugwi maliya, tai bini bosong bono rutugwi kariwi bo maliya. Tai borokni rungo flavor silai bo kwrwi, tai borokni kunu hor mwchwngwi hokur hojaknai bo kwrwi, aboni bagwino borok je bini boss bai public rok bai khoj khainani, connect khainani kunu lama phano kwrwi kha hinwi bo sajago. Tai o Juj bai bini dol mwkhang bai mwkhang naharlaiwi, kirima chalaiwi, apang chalaiwi borok tai basiliya hinwi uansuk laiwi kirinani nangkha. Tai borok 5 din wngmani bisingo 2 din ni bisingo no borokni chamung bo pai thangkha. Tai belai kheno o khuimani jala bo wngkha, tai twi bo belai kheno kangkha. Tamni bagwi hwnkha khe a somudroni twino wngkha nwngwi maya. A somudroni twino nwngkha hwnkha khe logi logi no thwinani chance tongo hwnwi sajago. Tei aboni bagwino a somudroni twino borok nwngwi manya. Tai salsa hwnkhe belai kheno o khuimani jala wngwi nai, borok tamo khlaikha hwnkhe kuno phano yang yang naisigwi par bo nuhuya, kusu bo nuhuya, tai a bongni rungo toksa masa phaiwi baphainani nangkha. Tai Jus a tokno romna bagwi twrwk twrwk khlaiwi bo sap khe romna thangphuru hwnkha hwnkhe no a tok phwrwr khe birwi thanani nangkha. Tai aphuru khe borok biphol wngwi nai chinta wnglaijago kha taibo. Tai swrapsa tongkha hwnkha hwnkhe no haino hai tei masa tok baphainani nango kha. Aphuru haino hai Jus chesta khainani nangkha twrwk twrwk khe a tokno romnani bagwi. Tei aphuru khe romwi bo mankha, tei borok kwnwi kheno bagwi bo chalaikha hwnwi sajago. Karon borokni yago chanani bebosta tei kunu phano lama kwrwi kha. Tamni bagwi hinkhe borok jal bo khibi khe phaikha, tei borokni kunu bosoi, kunu manwi je a romwi phano chai thangwi tongna hwna bo borokni lama kunu kwrwi. Tei borok twi kang phano twi bo nwngwi maya, je watwi waphuru se botolo khe dawi nai borok watwi no khati lainai nwnglai ma tonglai siru. Tei borok belai kheno kosto wngwi tongkha, je satung tungkha hwnkhe bo borokni sago satung baisi rwnani kunu ri lamarok kwrwi. Tai twi kangkha bo ma nwngya, mayo khuikhe bo ma chaya, tai satung bo aswk tungo, tai thunangwi bo kaham khe ma thwi miya, a rung belai no chikon, abo hai khe borok a somudro o din katoknani nangkha, belai kosto no borok wngnani nangkha. Josni dol, obo ma chaya, obo ma nwngya, tai obo ma thuya, tai satung watwi, abo hai twi kotorma kwcharo wngwi nai, belai no kosto wngjagwi nai, 4 mas hai khe mangno tongwi nai, bini dol kosto soimaya wngwi nai, twio bakhlai suicide khlai thwinani nangkha. Jos bo saichung wngnani nangkha. Tai bo uansukha, ang tai basi glak kha, ang bo haino thwisinai hinwi nai bo uansuknani nangkha. Tamni bagwi hwnkhe yang yang naising naikhe bebakno chair digi twi mang bo tai bobo haino basinani tei uansuk liya, asa kwrwi wngwi nai tongnani nangkha. Abo hai khe 6 mas tongmani pore hwnkhe kaisa Pacific Ocean hinwi kaisa jahaj phainani nangkha. Bo tei aphuru kha srangjakha, bo a jahajno jeskhe phano riphirigwi jeskhe phano swlabwini a jahajo kai thanani hinwi bo uansukha. Tai bo belai kheno chirikhokha jahajno, hainse gana hwnphano komse komno onek hachal tei bini khorang bo khwnaya, bo chirikhogwi naikha, podre pod wngwi naikha, tei a jahaj bono nukyaui lai thanani nangkha. Tai khajang takhuk tei bukhuk song, norok uansugwi nai nai di je 6 mas ma chaya ma nwngya, kaham khe ma thuya wng tongma jorao jahaj kaisa phai rwma nukmani, a jahajno bo yang yang khel ago khlainai, bo onek tal khlai ringhorwi nai naimani khwnaya thangjakha hwnkhe takhuk tei bukhuk song. Tai a jorao Jos botwi khe bwkha dukhu nangkhana, obo belai kheno dukhu tai belai kostoni uansukmung phaio khajang takhuk tei bukhuk song. Tei bo belai kheno dukhu nangjakha, tai bo basi glakha hinwi no bo uansukha, tei bo bini kwpalno bo dus rwkha, ani kwpalo mo haino swijak, ang thwinani no nangsino twi kwcharo yang yang par nuhya jagao, ang hakheno paisini hinwi bo bini bwkha belnani nangkha. Tei bo haikhe 11 mas kosto khlai tongte tongte hwnkha hwnkhe yang yang par nuhuliya, haikheno twi kwcharo tongmani no kaham khe map bai naisiklai nailaikha hwnkha hwnkhe bo komse kom no tai 8000 kilometer par bai hachalo no bo tongjak khu hwnwi bo sajago. 30 January 2014, pura puri 14 mas wngmani por bini rung ganao kaisa kwnwi tai narikra kuphungjak bo nuknani nangkha. Tai bo uansukha gana gini o island tongnai, hapung hatai tongnai hinwi nai bo uansuknani nangkha. Tai aboni koyek din por hwnkha hwnkhe bini 438 din kakha, tei 438 din kamani pore hwnkha hwnkhe bo kaisa para nuhunani nangkha. Bo tei kirijagwi nai a rung haini hachalo thangpinai se hinwi nai bo a para nuhukha hwnkhe no phat phat khlainai bo a rungni bakhlainai, twi yogwi nai bo hapungo lengjagwi nai, makhugwi nai parao sokpainani nangkha. tai 438 din bo somudro tongwi mani pore se bo ha nuknani nangkha, ma tangna nangkha, tai borokni mwkhang nukna nangkha, tai nokni mwkhang rok nuknani nangkha hwnjago khajang takhuk tei bukhuk song. Tai abo hai khe bo buini nogo habwi borok bai malai kok sai bono chamung nung jotno khlai tai bono bini gotonani khobor saka hwnkha hwnkhe bono police rokno inform khailainai, bini bija tija bo biyang tiki sokpaikha abo nailainai, bini parao bono refer khlai rohornani nango. Tai bini para sokpainai bini para bororok, bini nokni bororok bono kablai kwbaklai belai kheno hamjaklainani nangkha. Tai bini bwkhnai rok wngkha belai kolokma kolokma bolongni mansu hai wngwi thangkha, tai bini ri rok belaino phatijak mang, tai keram bo wngwi thangkha, abo hai khe bo nogo kwthang sogwinani nangkha. Tai aboni pore hwnkha hwnkhe no je bini dol thwinaini poribarni bororok bono case rwnani nangkha je twi kwcharo, somudro kwcharo je 438 din bo bahai khe kwthang tongkha, aboni bagwino bini dolni je family ni bihik chongrok bono case rwkha je bo o jus wngkha bini dolno bwtharwi se bo chawi nai kwthang tongo a twi o hwnwi nai bono case rwi rwjak kha. Tei case rwjak kha hwnkhe no o jus arrest bo wngnani nangkha. Tei arrest wngkha hwnkhe no o jus bo uansukha aswk khe bo 438 din aswk khe surgical, aswk khe kosto khe bo kunu mote langmano basiri kwthang sokpaimale, tabo haino hai jail o sogwinani, murder ni hisabwi jail o sogwinani nango hwnwi nai bo belai kheno dukhu nangjakha. Bo tai no kaham kwrwng sokpaiya hwnkhe no 438 din hwnwi nai kaisa bo boi swinai publish bo khlaikha hwnwi bo sajago. Tai bini je bwkhao je gotimani, je gothokmani abono buino explain khlai saka hwnkhe buino buchiri mayani bagwi bo belai kheno dukhu nangjakha. Tai bo haino hai case kwlai se ulta jail o thana banda kwlai hwnwi nai bo suicide khlainai bo thwijaknani nangkha hwnwi bo sajago. O kothoma orono paijajao. Khajang takhuk tei bukhuk song, norok kothomano khwnaui belaino khwnatokjak khwna ang kha khaio. Teibo kaham kaham norok ani kothomano khwnana muchungkha hwnkhe like, comment, share tei subscribe bell icon khaina ta pokdi. Tai norok jotono kaham tongdi, tai obo hai samung khlai phunukdi je nongni tongmungno nugwi joto lukurok ma swrwngna twi. Nini bagwi aswk sitwng, jotono hambai tai khulumbai.